Hallo. No, tšau, kuule, lähme välja. Ma ei soovi. Ei, mina küll ei taha. Ei, no, mis mõttes? Lähme ikka, nii, ikka tahad ju. Kellega ma räägin üldse? No, sellel vahet ole sa nii või naa, mida ei tea. Aga lähme välja. Oh, ma arvan, et pigem mitte. Musi, päris hästi läheb. No, come on, sina tahad ja mina tahan ja ma tean, et sa tahad, et no, saame kokku. Ma arvan, et see kord jätaks seda vahele. Mis mõttes ise lubadi oma reidi kontole, et kui sulle helistada, siis tuled välja? Aga mul ei ole reidis kontotki. Mis mõttes pole kontot, huvitaks ma siis su numbri sain? Aga kas sa mulle selle konto saaksid öelda? Selle riigi konto? Ei, no, mis sellest, et lähme välja, et ise subastad oma kontole, et kui sulle helistad, saad välja ja saad muutke ja... Aga... No okei, okay, mingi keesukene oli see konto, et... No ja... Okei, okay, ma lõpetaksin selle kõne nüüd. Aitäh teile! Mis mõttes? Täiesti kõik andmed. Oh my god.